Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, August shata praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Gasat poi shani shagu ngu na daram byin nga ai Myitkyina Manmaw lam mayan, Japu lai Mali Yang mayan kaw August praw 4 ya shani ka-ang daram hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Ndai shara mayan hta lai wa sai July shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni shani shagu ngu na daram gasat poi byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap gaw ndai shara mayan hta hpyen nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai gaw numdaw lahkawng lang rai sai hpe chye lu ai. KIO ginjaw ginra Myitkyina Manmaw lam mayan, Maisak Pa hpyen man hta mung August praw 2 ya jahpawt, Madi Yang mare hku shamawt tsinglau hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn laja lana gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, ya aten lahkawng maga hpyen masa naw shaja hkat nga jing-yang rai nga ai hpe na chye lu ai. KIA masat masat dap ba, masat manga dap dung makawp maga ginra Mali hka makau na, Sinbu Myen hpyen gumshem dap hte August praw 3 ya shani KIA hpyen hpung ni laknak kaba ni hte sa kap gasat lam nga ai hte shiga hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ai re. Myitkyina Emya Taya hte Ejin lapran na Wanleng lam makau kaw August praw 3 ya shana hkying 7 PM aten daram hta masha langai sanat hte gapsat kau da hkrum ai lam na chye lu ai. Gapsat kau hkrum ai wa gaw Myitkyina kaw na rai nna shi mawdaw gau nga ai ten, singke hte masha lahkawng hkap jahkring nna gapsat kau da ai nga nna ginra masha ni tsun ai re. Gapsat kau hkrum ai wa gaw Namti mare na Sipin Rung kaw bungli galaw ai Myen hpyen gumshem dap magam gun rai nna, asak 40 grup yin re ai U Hpyu Wei San nga ai wa re hpe chye lu ai. Myitkyina mare kata lagu lakut manghkang mung shani shagu ngu na byin hkrum nga ai rai nna, masha gapsat ai mabyin mung lai wa sai May shata laman hta kalang byin lai sai re hpe mung chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Laksan Danai ginwang jaw, Awnglawt mare kata hta, mare kawmti salang ni, lawk salang ni, ninghtawn rung magam gun ni hte balik dap magam gun ni pawng hpawng nhtawm, kani namhpam, sa chyaru, sa shadu arung arai, masi hte asuya hkum pat nga ai, nga kaba jak ni hpe sawk jep bungli shang nga ai lam, seng ang ai up hkang salang ni kaw na chye lu ai. Ndai magam bungli hpe seng ang ai Sinna ginwang ginjaw, up hkang rung a matsun hte maren, Danai maga de na lung wa ai jakli yawng hpe, Awnglawt mare pru shang shagit jakli daru kaw sawk jep nga ai sha n-ga, mare kata shana aten lai nga hkawm ai ni hpe mung ahkyak la sa wa na re hpe chye lu ai. KIO asuya shalawt da ai buga ginra rai nga ai, Awnglawt mare, Lawt Mai Yang mare, Lawt Awng mare hte Jamaw ginra ni hta shanu shingbi nga ai mungshawa ni, jawng ma ni, ramma hte magam gun yawng, kani namhpam, sa chyaru hpyen kaw na lawt lu na matu n-gun dat pat hkum nga ai re hte, Hukawng pa ginra hta nga nli htum ma wa ai hpe makawp maga lu na matu, nga ba jak ni hpe mung pat hkum nga ai re lam, Danai ninghtawn up hkang du salang kaba Nga Lang Lawt Ring tsun ai. Anhte asuya hpe kamhpa na shingnu shingdi nga ai, anhte mungchying mungshawa ni nga ai, rau na anhte Jamaw ginra ni nga ai, ndai kata shingnu shingdi nga ai, anhte ramma ni, rau na anhte asak kaji kaba nga ai yawng, anhte jawng ma ni yawng, ndai kani namhpam kaw na lawt lu ai, koi kam ai masha law hkra, anhte tsep kawp ja ja pat hkum da lam re, kani namhpam hte seng na ya lahkawng hta anhte, ndai ginra, anhte sa ginwang ginjaw hta hta, anhte sa chyaru hte seng na pat hkum da lam nga ai, rau na anhte sa chyaru a brang e, dinghku kata kali ga law nga ai, daw ni nga ai, anhte ramma hpawng ni hta, anhte n hkrum ra lam ni daw law shabyin ai i, rai majaw, anhte ndai ginra hta, rau na anhte Sinna ginwang ginjaw, up hkang ginwang kata shalawt da shara rai nga ai, anhte Awnglawt, Lawt Mai Yang, anhte Lawt Awng ginra ni hta ndai hte seng nna, anhte ja ja pat hkum ai lam nga ai. Rai yang, masum hta anhte nga kaba jak hte seng nna, rau na anhte Hukawng pa ginra hta i, nga nli htum mat ma wa ai. Rai yang, ndai hpe anhte makawp maga ra ai re majaw, anhte seng nga ai, anhte up hkang rung, anhte balik ni, rau jawm pawm hpawm nna, anhte ndai nga kaba jak hte seng hpe ja ja pat hkum sa wa lam re. Bungli shang ai lam hpe lai wa sai July shata kaw nna bai sawk jep hpang wa ai rai nna, rim la lu ai arung arai ni hpe janai de bai nhtang kau shangun ai lam nga ai hte, htaw shalai dut hpaka galaw nga ai ni hpe gaw mara amu hta hkan nna gumhpraw dam shawa ai sha n-ga, bungli jam galaw shangun ai lam ni mung nga ai re hpe shi Sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Shwigu ginwang katsa, Mali hka mayan na, mare kahtawng rai nga ai, Mya Le mare ni gaw, August praw 3 kaw nna, Manje maga de hpyen koi yen htawt sit wa ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni, Shwigu ginra de, htu shadut lung wa nga ding yang re majaw, KIA hpyen hpung hte gasat gala majan ni, byin wa na masa nga ai hpe, myit tsang nna, mare masha ni, tinang shimlum dum ai shara ni hte, koi yen wa ai re nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mya Le kahtawng ni rai nga ma, Mya Le ni hta rai ma, Mali hka hkap kau na rai nga, shanhte gaw, dai shanhte kahtawng de lawu gaw, wep du, dai lawu gaw, Singhkan mare rai sai, rai yang a, dai gaw, Singhkan gaw Myen hpyen hta mung bai nga, dai na, dai hpe hkrit nga ma, hkrit nna, ya shanhte gaw dai gap hkat wa na hkrit ai, Myen hpyen sanghpaw lung wa ai, le shawng de, le ra, tabik chyen ram yan hkan e, ndai hka kau hkan na nta ni hpe majoi nat kau ya ai, majoi mi shanhte lung wa jang gaw, majoi gap nna lung wa nga dai na hkrit nna, dai byin na tsang nna lung wa ai da. Mya Le mare lawu Sinhkan mare baw kaw sha Myen hpyen gumshem dap ni shara la dap jung nga ai rai nna, Mali hka lam hku mung hpyen n-gun htu shadut nga ding yang rai nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte aten ntam gasat poi ni mai byin wa nna, ya na zawn gan koi yen wa ai re lam Mya Le mare masha langai matut tsun dan ai re. Ya aten mare masha ni hkauna shang nga ding yang kaw, tawn kau ja nna koi yen nga ai re majaw, malu masha yak hkak na hpe myit tsang nga ma ai re. Manje buga nawku makam masham hpung kaw nna gaw, hpyen koi yen nga ai mung masha ni hpe nga shara hte malu masha ni hpe lajang ya ai lam nga ai rai nna, aten na wa yang na matu, lakawn lanawn bungli masing ni hpe mung jahkrup bawngban nga ding yang re hpe matut chye lu ai. Mali Myiprap hka wan jak kaw nna, Myitkyina mare kaba de wan len shalai jaw ai wan masat shadaw hpe August praw 4 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli hte bawm wa jahkrat kapaw jahten kau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Hten za mat ai wan len shalai masat shadaw gaw, Myitkyina de len shalai ai masat shadaw Kru Hkyet Gang N81 rai nna, ndai hpe bai gram lajang lu na mayak lam ni nga ai majaw, Myiprap wan lawan ladan lu shalai ya na matu, ndai laman naw yak hkak masa nga ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem kaw nna Myitkyina de wan len shalai ya ai wan masat shadaw hpe jahten ya ai gaw, ndai lang sha n re, lai wa sai 2012 ning hta mung jahten ya ai lam nga ai majaw, yak hkak ai lam ni nga sai re hpe matut chye lu ai. Mali hka wan jak kaw nna, Waimaw Myitkyina mare kaba de wan len shalai jaw ai wan sumri hpe August praw 4 ya 11 minit 20 AM aten hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli hte bawm wa jahkrat jahten kau ya ai lam na chye lu ai. Hten za mat ai wan sumri gaw masat shadaw N81 Hkyet Gang shing n rai, nambat 6 rai nna, ndai hpe bai gram lajang lu hkra, wan hte seng ai ni shakut nga ai rai tim, hpyen masa a majaw, Myiprap wan lawan ladan lu shalai ya na matu, naw yak hkak nga ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw nna, Myitkyina de wan len shalai ya ai wan sumri hpe jahten ya ai gaw, ndai lang sha n re, lai wa sai 2012 ning hta mung, jahten ya ai majaw yak hkak ai lam ni nga sai re hpe mung matut chye lu ai. Pingdung ginwang ginjaw, N-gum-la muklum, Lahta Sangjawng a 2023, 2024 hpaji lataw, ningtawn jawng ma grau hpawng hte kanu kawa hkrum tsup hpawng hpe August 4 ya shani galaw la lu sai re. Hpawng hta N-gum-la muklum Lahta Sangjawng up Sara num kaba Ndawng Hpraw Sha kawn jawng hte seng ai lam, jawng ma ni a hpaji lam ni hte seng nna jawng ma kanu kawa ni hpe tsun jahpra sang lang ai lam, shawng lam masing ni galaw ai re hte 2022, 2023 hpaji lataw hta ningtawn ai jawng ma ni hte ningtawn hkra sharin jahprat ya ai sara sara num ni hpe mung shagrau ai lam galaw ai re. Dingdung ginwang ginjaw hpaji du kawn mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginjaw hpaji dap a masing ni hpe tsun ai hta, hpaji lam hpe new system de lahkam sa wa na masing ni, dai ning gaw 40 sanpoi November shata hta htai sa wa na masing ni, ndai masing gaw 40 sanpoi hkrat ai lam hpe shayawm na matu yaw shada lam langai re. Ma ni a hpaji lam hte seng nna, kanu kawa ni kawn mung atsam shanglawm sa wa ga nga nna tsun hpaji jaw ai re. Jawng rawt jat wa na lam hte seng nna mung, jawng ma kanu kawa ni a ningmu la ai lam ni mung galaw ai re hte, 2023, 2024 N-gum-la Lahta Sangjawng, ningtawn jawng ma shagrau hpawng hte kanu kawa hkrum tsup hpawng hta jawng magam gun ni, hpaji du hte nawku makam masham hpung woi sara ni, kanu kawa ni shanglawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk U Ma Shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.